Friends, welcome back to my another video. Ami aji etu video te apni khan ke etu dekhabo, mati etu bikabole ase na, mati etu bikabole ase. Rasta tu etu ase, rasta tu utu para tate para olop jai kena village welcome gate pabo, aro tate tu black topping ase. Mati tu etia para enika start ase, enika loi kena etu rasta para enika jabo, jai kena etu wall last tok ase. Etu wall para ending ase. Aro enika straight jabo niche te. Etu betel nut kiman ase, ephale laga ase. Betel nut khan tu ete laga ase. Aro etu ase ghor. Mati tu etia para enika utu last tok jabole pare. Ami khan kiman tok fill up paribo na. Tate para enika loi kena utu juntu banana tree ase, tate la side para ami khan nala tu banai dibole pare. Enika ase de, uman tok de. Etu para aro olop jabo. Eman tok tu paribo. Tate para enika loi kena thik etu. Etu ghas para olop ephale ase. Etu ghas para na olop ephale ase. Etu part ase de. Etu mati laga measuring tu 100 by 100 olop plus hoi jabo. 100 by 100 olop plus hoi jabo. Aro asking price tu 10 lakhs ase. Asking price 10 lakhs aro negotiable ase. Etu location tu Chumukedima district laga ase, under Shitovi village. Shitovi village te ase. Kunba lobole mon thakishe koile tu, price tu bhal para di ase aro negotiable bi bhal para kuri dibo. Etu karne comment section te para koi dibi, nohole bi inbox hole bi kuri dibi kena etu janai di ase de.